بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, АллахӀаца накъост лацарца а, я АллахӀаца доккха керстанал дарца а стагана бехказло ю я яц? Иза дин чуьра ара вола я ца вола аьлла. Дуьххьара цу хаттарна жоп луш, хууш динехь, ца хууш динехь, АллахӀаца накъост лацар динехь, АллахӀаца накъост лаьцнехь, хууш хуьлийла цо, ца хууш хуьлийла цо. Я доккха керстанал динехь цо, хууш хуьлийла цо, ца хууш дина хуьлийла цо. Ша дина долу и керстанал я ша дина долу и Делаца накъост лацар. Шеко а йоцуша, иза дин чуьра ара волуш ву. ХӀинца ахь хоттур ду, стен тӀера баха, хьан хӀун бух хьан бу? Вай бух, иншааллахӀ, хьан балор бу, мел балор бу хьуна аьлча, хьуна ладегӀа кӀорда деш. Хьуна ладегӀа кӀорда деш хьан балор бу, цундела хьайна луъучул ладугӀур ду ахь, хьайна кӀорда ма-дина саца деш къамел. Дуьххьара жайни чохь дерг хьадалор ду вай, имам Аби Мухьаммад ал-Хьусайн ибн Ӏали ибн Халаф ал-Барбахари. Цуьнан жайни чохь Шарх ас-Сунна аьлла долчу жайни чохь хьадуьйцу Ӏумар ибн ал-Хаттаб аьлларг, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى، ولا في هدى تركه حسبه ضلالة، فقد بينت الأمور وثبتت الحجة وانقطع العذر. Цо боху, цхьаллиг цхьа бехказло яц тилар чу вожар стаган, шена мотт а моьттуш и нийсо ю аьлла. Я нийсо дӀататтар шена моьттуш иза галнеӀ бу аьлла. Ша долу гӀуллакхаш, хьолаш, хӀуманаш билгалдевлла даьлла ду. Хьуджат дӀахӀоьттина даьлла ду. ХӀинца цхьаволчо олу-кх, хьуджат дӀахӀотто деза, иза дин чуьра ара ваккхале, цуьнгара Делаца накъост валар далар я цуьнгара керстанал даларха, цунна хьуджат дӀахӀотто деза олу. Ткъа Ӏумарс боху, радияллаху Ӏанху: وثبتت الحجة, хьуджат дӀахӀоьттина даьлла ду. ДӀахӀотто ца деза боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. وانقطع العذر, хьуджат дӀахӀотто ца деза, хьуджат дӀахӀоттина даьлла ду. Бехказло чекх а яьлла. Хиллехь, бехказло чекх а яьлла боху Ӏумарса, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иза эцу жайни чохь ду. КхидӀа Мухьаммад ибн Насрул Маррузис хьадуьйцу, цо боху: والجهل بالله في كل حال كفر. Ца довзар, АллахӀца накъост вара ду-дац ца хууш, я АллахӀца керстанал ду-дац ца хууш, аьлча и цхьа хӀума ду, и хӀума дара, и хӀума леладара, я и хӀума алара, Делаца накъост вар ду-дац ца хаьа цу стагана. Я дин чуьра ара волуш и къа ду-дац ца хаьа цунна боху. И хууш далахь, ца хууш далахь, массо а хьолехь иза керстанал ду, и хӀума цо динехь. قبل الخبر وبعد الخبر. И цунна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вале а, веанчул тӀаьхьа а. Аьлча бехказло я яц боху цо. Иштта имам ШафиӀис боху кхидӀа: لو عذر الجاهل لأجل جهله لكان الجهل خيرا من العلم. Нагахь санна жахӀилан бехказло елхьара, ца хууш волчун бехказло елхьара, ша Делаца накъост вар хьокъехь, шена ца хаьа аьлла, и дин чуьра ара ца волуш, я керстанал дар хьокъехь, цунна и керстанал дуй ца хиъча, дин чуьра ара волуш вац аьлла, бехказло елхьара, ца хаар воле ма дара хуучул а. Цу кепара ШафиӀис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, билгалдоккху вайна бехказло ца хилар Делаца накъост вина волчунна а, я Делаца керстанал дина волчунна а. Хууш динехь, ца хууш динехь а, цу кепара билгалдоккху вайна, хӀокху Ӏеламчу наха, уггар хьалха Ӏумара а, радияллаху Ӏанху, юха Мухьаммада а, иштта ШафиӀис а, АллахӀ реза хуьлийла царна, хууш дойла, ца хууш дойла, Делаца накъост лаьцнехь, тӀаккха я Делаца доккха керстанал динехь, и стаг дин чуьра ара волуш хилар. Бакъдерг и ду, хӀинца кхидӀа а вай я Къуръанан чуьра баххаш хьабалор бу АллахӀан цӀарца, АллахӀан дуьхьа, ладегӀа кӀорда деш. Вай иштта хӀунда боху аьлча, ладегӀа кӀорда деш бух бац олу, ткъа баххаш инзаре дукха бу Ӏеламчу наха аьлла долу, тафсирехь долу, хӀу аларш хьадалор ду вай хьадисашций, уггар хьалха аяташ далош. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху, Ал-АнӀам аьлла долчу сурат чохь, 26-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون». Ахьа алахь, уггар доккха тешалла муьлхарг ду? «قل الله», АллахӀанаг ду уггар доккха тешалла. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: «شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط». Тешалла до боху АллахӀ Дала уггар хьалха Ша, юха маликаша, иштта Ӏилма долчу наха а, Ша бен кхин Дела ца хилар. Аьлча АллахӀан тешалла и уггар лакхарниг ду. «شهيدا بيني وبينكم». КхидӀа боху Дала, Ша тешалла ву ала хьайна а, шуна а юкъахь, аьлча АллахӀца накъост веш болчаьрга. «وأوحي إلي», иштта хьайга доьссина, «وأوحي إلي هذا القرآن», хӀара и Къуръан, «لأنذركم به». Эцу Къуръанца шуна кхерам тасархьама, нагахь санна аша ийман ца диллахь, шу жоьжахати чу гӀур ду аьлла. «ومن بلغ», иштта шена дӀакхаьччана а, ай, дӀакхаьчнарг а. «أئنكم», аша тешалла до боху АллахӀ Дала. «لتشهدن أن مع الله آلهة أخرى», АллахӀца кхин делой бу аьлла. Цу кепара кху чу хӀун доху? Нагахь санна АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш валахь, мила хуьлу? И АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнца Дела лоцуш хуьлий? Хуьлу. Ахь тешалла деш ду и тӀаккха. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечунна тӀетовжуш хилча, и Делаца накъост вар дуй? Ду. ТӀаккха цо кхин Дела ву аьлла тешалла деш ду. Цундела ша воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, ша воцчуьнга кхечунна тӀетовжар, иза ша шеца кхин цхьа Дела ву аьлла тешалла дар билгалдолийна меттахь. Ибн Аби Хьатимас хьадаладо тӀаккха хӀинца кху аятанна тафсирехь. Ибн Аби Хьатимас хьадаладо: «حدثنا أبو سعيد الأشجعي، حدثنا وكيع وأبو أسامة وأبو خالد عن موسى بن عبيدة عن محمد بن كعب في قوله: ومن بلغ». «ومن بلغ», шена иштта дӀакхаьччарг а, аьлла долу эцу дашанна маьӀна доккху. ХӀинца дӀакхача деза олу-кх, дӀакхачо деза, дӀакхача даллалца и стаг дин чуьра аравоккхур вац, дӀакхача даллалца тӀаккха хьо керста ву эр дац цунна боху-кх. «ومن بلغ» аьлла долу а дешанна маьӀна доккхуш, Ибн Аби Хьатимас хьадалдо: «من بلغ القرآن فكأنما رأى النبي صلى الله عليه وسلم». Нагахь санна цхьанна Къуръан дӀакхаьчний, Къуръан ду аьлла, иза пайхамар гина санна лорур ду боху цо. Ткъа пайхамар гича, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхаьчча хуьлий цунна? Хуьлу. Масала, пайхамар шена гина волуш, цуьнах ийман ца диллинарг мила ву? Керста вуй? Ву. Къуръан шена дӀакхаьчнарг пайхамар гина санна ву боху цо. ТӀаккха Халидс тӀетуху, زاد أبو خالد, Абу Халидс кхин тӀетоьхна, хӀун боху цо? «وكلمه», ша цуьнца къамел дина санна ву иза. Аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гина хилла ца Ӏаш, ша цуьнца къамел дина санна хуьлу иза. Цу кепара таханлерчу дийнахь мила ву дуьнен чохь? Бусалба а, бусалба ву бохург а, керста а, мила ву тахана Къуръан дуй ца хууш кху дуьнен чохь? Цхьаъ хьаваккха? Цу кепара Къуръан шена чохь, кху дуьнен чохь дуй хууш верг а, иза пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел динарг санна ву боху. Ткъа Абу Халидс боху, цул совнах цуьнца къамел дина саннарг ву. И гина саннарг ву, цуьнца къамел динарг санна ву. Аьлча дӀакхаьчча ду хӀоранна. Къуръан чу а хьаьжна, Къуръан Делера дуй хаьий хьуна? Хаьа. Сан Дала хӀун боху те соьга аьлла, хьайн Дала бохучуьнга ладогӀа деза ахь. Суна хьакхаьчча дац а бохуш, чохь ца Ӏаш. Ахь ла ца догӀар, хьуна бала ца хилар, и хьан бехк бу? Юха ахь ширк хӀун ду, Делаца накъост вар хӀун ду, керстанал хӀун ду, хьо хьажа а ца хьожуш, хьайна ма тов, раз бух хьо лелар. ХӀара ширк ду дац а ца хууш, хьо хьажа а ца хьожуш, ахь и дар, я керстанал дар, и хьенан бехк бу, хьан бехк бу? Цундела хьо хьажа веза боху, тӀаккха бехказло ю бохучунна и харц хилар гучудолу вайна хӀокху меттехь. Къуръан дуй хаьий хьуна? Хаьа. Хьуна пайхамар гина санна ву хьо, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан дуй хаьий хьуна? Хаьа. Цуьнца къамел дина санна ву хьо боху. Цундела мичахь аьлла иза, хьан аьлла иза бохуш долу къамел, цхьаьллиг цхьа шен бух болуш я цхьаьллиг цхьана метте дилла йиш йолуш дац и къамел. КхидӀа: «قل أي شيء أكبر شهادة», аьлла долу АллахӀан дашан маьӀна хьадоккхуш. «وذلك أن المشركين قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم». Иза доьссина, хӀунда аьлча мушрик наха аьлла дера элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يشهد لك بأنك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Хьан дийр ду тешалла, хьо пайхамар ву аьлла? АллахӀца накъост вечара аьлла. ТӀаккха «فنزلت الآية», тӀаккха хӀара аят доьссина, ша тешалла до аьлла АллахӀ Дала. Хьасанегара ду, وغيره, иштта и воцчуьнгара а, شيء аьлла долу дешан маьӀна доккхуш, هنا واقع موقع اسم الله تعالى. ХӀокху меттехь АллахӀан цӀе ю йоьзна. المعنى الله أكبر شهادة، أي انفراده بالربوبية، وقيام البراهين على توحيده أكبر شهادة وأعظم. Аьлча АллахӀ Дала хӀара шадолу кхоьллина хилар бахьана долуш, и тешалла хилар ду. Аьлча хьуна гуш Ӏалам дуй? Хьуна Ӏалам хилар АллахӀ хилар го, АллахӀ хиларца ахьа цуьнца накъост вара, тӀаккха хьо Делаца накъост веш верг хуьлу. Аьлча юха а олу, и бохург хӀун ду? انفراده بالربوبية. ХӀара массо а хӀума кхоьллинарг и хилар билгалдолу хьуна боху. Аьлча, لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا, боху Дала. Ша вовзар кхаа хӀуманца ду, боху Дала. Дуьххьалениг царах Ӏаламе хьожий олу боху эцу стаго. ХӀара эрна кхоьллина дац ахь олий. ХӀокху хӀуман да ву, хӀокху хӀуман Дела ву олу боху. Цу кепара боху хьо, انفراده بالربوبية. Аьлча и Дела ша цхьаъ хилар, хӀокху Ӏаламийн да хилар. Цу кепара хьуна хаадала деза боху цо, АллахӀца накъост ван мегарг ца хилар. Хьуна Къуръан дӀа ца кхаьчнехь а. Хьуна Къуръан дӀа ца кхаьчнехь а, ткъа Къуръан-м дӀакхаьчна массарна а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар вуй массарна а хаьа. И къобал вечунна а, ца вечунна а. وقيام البراهين على توحيده أكبر شهادة. Иштта кхидӀа болу баххаш а, цара гойтуш ду АллахӀ цхьаъ хилар. Ткъа цуьнца накъост вара, иза цуьнан шен къа ду, цуьнан шен бехк а бу. فهو شهيد بيني وبينكم. Иза теш ву цу кепара хьуна а, шуна а юкъахь, аьлча элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нахана юкъахь. على أنه قد بلغتكم وصدقتم فيما قلته وادعيته من الرسالة. Цу кепара ша теш ву боху АллахӀ Дала. Ахь царна дӀакхачадар, тӀаккха ахь аьлларг бакъ хилар, и шадерриге ша теш ву боху Дала. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа аьлла ду. قوله وأوحي бохург إلى هذا القرآن, доссийна шена, إلي هذا القرآن, и Къуръан шега доссийна бохург, أي والقرآن شاهد بنبوتي. Къуръан иштта теш ду, хӀунда аьлча Къуръан АллахӀан сифат ду, кхоьллина дац, Къуръан АллахӀера ду, цуьнга ду. Жайнашкахь ма-аллара. Цу кепара Къуръан, иза иштта теш ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хилар. Цо хӀун гойту? Къуръан дуй хууш волу стаганна дӀакхаьчча ду АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀца накъост ван мегарг ца хилар. Ткъа таханлерчу дийнахь массо а маттахь иза гочдина ду. Цо и хьаэцна ца дешар, Дела цхьаъ муха ван веза, Делаца накъост хӀун дича хуьлу. И тӀехь ца кхиар, иза цуьнан шен бехк бу. Цо ша ойла ца яр. ХӀунда аьлча Дала даиман олуш ма ду: «أفلا تعقلون، أفلا تتذكرون», аша ойла ца йо, шу хьекъале ца догӀу. Дала иштта вайга хьадеш къамел ду, хитӀаб. Амма нах ойла ца йо, нах хьекъале ца богӀу. Хьенан бехк бу? Церан шайн бу-кх, АллахӀ Дала шайна делла долу хьекъалца цара болх ца бан. «ومن بلغ» аьлла долчунна маьӀна даьккхина: «ومن بلغه القرآن». Аьлча Къуръан дӀакхаьччунна. Таханлерчу дийнахь Къуръан хьакхаьчча, тӀаккха хӀоранна хьуджат дӀахӀоьттина хуьлуш ю. ХӀора Делаца накъост веш волчун хьуджат дӀакхаьччина хуьлуш ю. Дуьххьара вай ма-аллара дӀадуьллуша, Мухьаммад ма-аллара дуьххьара, «قبل الخبر وبعد الخبر» элира цо. «لا عذر قبل الخبر ولا بعد الخبر». Бехказло яц, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, валале я виъначул тӀаьхьа а. Валале я виъначул тӀаьхьа а. И ца хилар хӀокху меттехь юха а билгалдолу вайн. ХӀунда аьлча цкъа делахь Дала: «ويتفكرون في خلق السماوات والأرض» ма боху. Сурат Али Ӏимран чохь. Цара ойла йо ша кхоьллина долчу Ӏаламах. Юха шаьш олуш: «ربنا, хӀай тхан Дела, ما خلقت هذا باطلا». ХӀара эрна кхоьллина ма дац ахьа, «سبحانك فقنا عذاب النار». «سبحانك», цӀена ву хьо, олий, ширках дӀацӀанло уьш. Цуьнца накъост варах АллахӀ цӀанво цара аьлча, цуьнца накъост вац олу цара. Цу кепара Ӏаламан ойла а йина, стага ала дезаш ду: хьоьца накъост вац, хьо цхьаъ ву массо а хӀума лелош верг, кхайкхар, дехар, тӀетовжар хьуна бен хила мегар дац, хьукам хьан бен хила мегар дац аьлла, и ала дезаш хилар гойту цу аято. ХӀокху меттехь цундела боху: «ومن بلغ» боху, «ومن بلغه القرآن». Къуръан шена хьакхаьчнарг. Къуръан дӀакхаьчний хьуна? Кхаьчна. Къуръан массо а маттахь гочдина а ду шен маьӀна. Цундела хьа а эцна дешчахьана ваьллера хьо. Амма и ца дешара цуьнан шен баьхкам бу. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, ингалс маттахь, немцойн маттахь, муьлхачу маттахь дац Къуръан гочдина. Амма и ца дешар цуьнан шен бехк бу. وفي الخبر أيضا, иштта хабарехь хьадеана ду: من بلغته آية من كتاب الله فقد بلغه أمر الله أخذ به أو تركه, боху кхидӀа тафсирехь. Шена хӀума дӀакхаьччи, аят цхьаъ дӀакхаьччи, и цунна Ӏаддитийла цо иза, хьаоьцийла цо иза. Иза цуьнан шен хӀума ду, амма цунна дӀакхаьчча лоруш ду. Ӏаддитийла цо иза, я схьаоьцийла цо. Иза цуьнан шен къа ду. Цу кепара, мила ву аят дӀа ца кхаьчча юха а? Ӏарбойн маттахь и дӀакхаьчча ду, нохчийн маттахь и дӀакхаьчча ду, немцойн маттахь и дӀакхаьчча ду, оьрсийн маттахь и дӀакхаьчча ду. И дӀакхаьчча ду, деша луучунна хьа а эцна деша, амма ойла цо ца яра, иза цуьнан шен къа ду тӀаккха. Цундела أخذ به أو تركه боху. Хьаоьцийла цо иза, я Ӏаддитийла цо иза. Аьлчи цуьнах теша а тешна, цуьнца Ӏамал йойла цо, я ца йойла цо. وقال مقاتل, Мукъатилас боху иштта кху аятан тафсирехь: من بلغه القرآن من الجن والإنس فهو نذير له. Мила валахь и Къуръан шена хьакхаьччи, жин хуьлийла иза, я адам хуьлийла иза. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жинашна, адамашна ваийтина ма вай? АллахӀ Дала жинаш, адамаш ду кхоьллина шена Ӏибадат дан. Ма аллара: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Цундела жинаш, адамаш ялсаманехь хир долуш ду, жоьжахати чохь хир долуш ду. Къуръан шена хьа мел кхаьччина долу адам а, жинна а ша вир, Къуръан царна назир ду. Аьлчи Къуръан царна назир ду, Къуръанна царна назир ду, аьлчи аша ийман ца дилахь, шу жоьжахати чу гӀур ду аьлла. Цо гойту дӀакхаьчча хилар. Амма цо гойту дӀакхаьчча хилар. Амма и дӀа ца кхаьчча боху, бух бало беза боху, тӀаккха меттахь, цхьаллиг цхьа бух бац эцу къамелан, бух бало беза боху. Балина болуш ма бу бух. Уггар хьалха АллахӀ Дала кхоьллина стигалш, латта, Ӏалам ду гуш, цуьнанна, бух и буй а хаа дезара, и тӀелаца безар, и дӀалаца безар. وقال القريظي, Къурайзис боху: من بلغه القرآن فكأنما قد رأى محمدا صلى الله عليه وسلم وسمع منه. Цо иштта боху, Къуразис. Цо боху, мила валахь Къуръан шена хьакхаьчний ткъа, юха а олу вай, мила ву шена Къуръан дуй ца хууш, цхьа а вац. Иза ва ма ву Мухьаммад шена гина санна, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена цуьнгара хезаш санна ву и боху. Цундела хӀора шена Къуръан дуй хууш верг, иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гина санна а ву, иза Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хезаш санна а ву. Гина санна а ву, хезаш санна а ву. Цундела дӀакхачо деза боху бух болуш дац юха а хӀокху тафсирехь ма хьаьжжина. ДӀакхаьчна ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхачийна ду, хьуна Къуръан хьадиъна, хьа а эцна деша, Ӏамаде, хетта, тӀаьхьаваза, тӀекхиа. Хьо чохь вижина Ӏаш волуша, Делаца накъосталла хӀун ду ца хууш, Делаца керстаналла дар хӀун ду ца хууш, хьайна луъург лела а деш, хьайна луъучу кепара ваха а вехаш. Ткъа Дела цхьаъ вар хӀун ду ца хууш, ла илаха иллаллахӀ ца девзаш, цуьнан бехкамаш ца бевзаш хьо Ӏар, и хьан хьайн бехк ма бу, хьуна хьакхачийна ду, ахь хьа а эцна деша деза, хатта деза, Ӏамо деза, иштта кхидӀа а. Цундела бехказло яц. Бехказло яц, цундела ца хууш Делаца накъост вина, ца хууш Делаца керстаналла дина, цунна цхьа а бехказло яц. Цунна хьакхаьчна ду Къуръан, цо хьа а эцна деша деза, Сахьихьул Бухари деша деза, Сахьихьул Муслим деша деза, церан шархь деша деза цо. Цигахь охьадуьллуш ду бусалба дин, Дела цхьаъ вар. ТӀаккха, Делаца накъост хӀун дича хуьлу? Массо а хӀума охьадиллина ду, кхайкхар, дехар, тӀетовжар, хьукам леладар. Иза АллахӀана бен мегаш ца хилар охьадиллина ма ду. КхидӀа: «وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به», бохуш долу эцу аятан маьӀна. Ахьа ала, и Къуръан доьссина ду хьайга, шуна кхерам тасархьама, нагахь санна аша ийман ца диллахь, шу жоьжахате чу гӀур ду аьлла долу, «أي عقابه وأنذر به من بلغه من سائر الناس غيركم», бохург ду боху иза. Хьажал, «غيركم» юха. Ша кхерам тосуш бу шуна, нагахь санна аша и Къуръан тӀе ца лацахь, хӀай нах. Шуна Ӏазаб хигга хилара, «عقابه», АллахӀан Ӏазаб хигга хилара. «ومن سائر الناس غيركم», шу доцуш кхин болу нахана массарна а, эхарт де тӀе кхаччалц, «إلى يوم القيامة». Аьлчи эхарт де тӀе кхаччалц болу нах, Къуръано бохург ца дахь, шу шадерриге жоьжахате гӀур ду шуна дӀаала боху АллахӀ Дала хӀокху аятан чохь. إن لم ينته إلى العمل بما فيه وتحليل حلاله وتحريم حرامه والإيمان بجميع نزول نقمة الله به. Аьлча АллахӀ Дала хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, шу дӀа ца гӀахь, АллахӀ Дала шуьгара чӀир оьцур ю. АллахӀ Дала шуна шен Ӏазап доссор ду боху хӀокху аятехь аьлла, иштта маьӀна хьадоккху цо. Кхин а хьадуьйцу: حدثنا الحسن بن يحيى قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن قتادة في قوله لأنذركم به ومن بلغ аьлла долу эцу аятан маьӀна доккхуш, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: بلغوا عن الله, дӀадовзаде, дӀадовзийта АллахӀера. فمن بلغه آية من كتاب الله فقد بلغه أمر الله. Хаийла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранна дӀакхаьчнехь цхьа аят АллахӀан, цунна АллахӀан омра дӀакхаьчна шуна. Юха хотту вай, мила ву шена АллахӀан аят дӀа ца кхаьчна? АллахӀан аят ца девзина. ХӀоранна чохь ду таханлерчу дийнахь Къуръан. Таханлерчу дийнахь Къуръан деша йиш йолуш ду, шен цуьнан маьӀна нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь хатта йиш йолуш ду, довза йиш йолуш ду, Ӏамо йиш йолуш ду, тахана санна атта и цкъа а хилла дуй те аьлла. Атта а ду. Цундела ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна хаьа. ТӀаккха Делаца накъост хӀун дича хуьлу, хӀун дича ца хуьлу хьажа, и ца вархьама, цу Делаца накъост варах хьо ларвалархьама. Кхин а, حدثنا هناد قال аьлла, кхин а хьадуьйцу: حدثنا وكيع، حدثنا ابن وكيع، قال حدثنا أبي عن موسى بن عبيدة عن محمد بن كعب القرظي لأنذركم به ومن بلغ аьлла долу аятан маьӀна доккхуш. Цо боху, قال: من بلغه القرآن, Къуръан шена хьакхаьчнарг. فكأنما رأى النبي صلى الله عليه وسلم, цо боху иштта, Къуръан шена хьакхаьчнарг, иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гина санна ву хьуна. ثم قرأ, юха цо дийшира боху, ومن بلغ إنكم لتشهدون, шена дӀакхаьчнарг аша тешалла дой аьлла. Аьлча, хӀокхахь гойту, Къуръан шена хьакхаьчна волу стаг вуй, иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гинарг санна ву. ХӀинца хаттар ду юха а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, га а гина, цуьнах ийман ца диллинарг, иза ахь бусалба ву эр ду я керста ву эр ду? Ахь и керста ву эр ду. Цу кепара шена Къуръан хьакхаьчна волу стаг вуй, цо бохург цо ца дой, хӀетте а цо хӀун боху ца хьожуш. Сан Дала хӀун боху те, сан Дала суна даийтина ду хӀара Къуръан, сан Дала соьга хӀун боху те аьлла, цу чу ца хьожуш волу стаг вуй. Юха Дела воцчуьнга доьху цо, Дела воцчуьнга кхойкху цо, Дела воцчунна тӀетовжа иза, Дела воцчунна кхин хьукам леладо цо. Аьлча шена хууш ца хууш, хууш ца хууш, Делаца накъост веш, Делаца керстаналш деш ву-кх иза. Ца хаьа, цунна ца хаьа, цундела цунна дӀакхачо деза, дӀакхачадаллалц цунна керста ву аьлла хьукам лур дац бохург цхьаьллиг цхьа къамел дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху дӀакхаьчча цунна. ХӀокху тафсирехь боху, цунна шена и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гина санна, хезча санна ву иза. Гина санна, хезча санна ву иза. Кхин а хьадуьйцу: حدثنا ابن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن حسن بن صالح قال سألت ليثا هل بقي أحد لم تبلغه الدعوة. Хьажал, цо боху, Хьасан ибн Салихьигара хьадогӀуш ду, Лайс хаьттира, Лайс боху, سألت ليثا, Лайсе хаьттира боху. Висний цхьа а шена даӀват дӀакхачаза? Висний цхьа а шена даӀват дӀакхачаза? قال, цо боху, قال مجاهد, Муджахидс элира аьлла. Муджахид мила ву дуьйцу вай? Муджахид иза Ибн Ӏаббаси, радияллаху Ӏанхума, дешархо ву. Ша кхузза Ибн Ӏаббасина, радияллаху Ӏанхума, тафсир дӀаделла волуш деш. Цхьа хӀуза тафсир деш цо, шозлагӀа тафсир деш цо, кхузлагӀа тафсир деш цо. Ибн Ӏаббасас элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шича ву-кх иза, радияллаху Ӏанхум. Хьо тафсирхо ву аьлла, шена цӀе елла ву иза. Иза Муджахидо боху, дика ладогӀал: حيثما يأتي القرآن فهو داع وهو نذير. Шена Къуръан хьакхаьчнарг вуй, и Къуръан цунна даӀи ду, аьлча и тӀекхойкхуш верг ду иза. وهو نذير, и цунна кхерам тосуш ву. Цу кепара цо хӀун боху? Шена дӀакхачаза цхьа а вац боху цо. ثم قرأ, юханехь Муджахидс дийшира: لأنذركم به ومن بلغ. Эцу аято гойту, элира цо, хӀоранна дӀакхаьчна хилар. Цу кепара: حيثما يأتي القرآن فهو داع وهو نذير. Цу кепара Къуръан дӀакхаьччий цунна? Кхаьчча. Цунна ша долун дӀакхаьчча. И ширк дуй дӀахиъна цунна, и керстанал дуй дӀахиъна цунна. Цу кепара МуджахӀида хӀоранна дӀакхаьчча аьлла жоп делла. Массарна дӀакхаьчча аьлча. Кхин а хьадуьйцу, حدثني محمد بن عمرو قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد. Юха а МуджахӀидегара хьаду. ومن بلغ, шена дӀакхаьччарг аьлла долу аятан маьӀна даьккхина цо. من أسلم من العجم وغيرهم. Ислам дин диллина волу, Ӏарбой воцуш кхечу къомах верг воцург а. Аьлчи, хӀоранна шена дӀа а кхаьчна цо ислам дин тӀе а лаьцна. Амма тӀе ца лацар цуьнан и шен бехк бу. ТӀе ца лацар цо и шена бехк бу. Цу кепара юха хьадаьлла ду: حدثني المثنى قال حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد بن يزيد قال حدثنا أبو معشر عن محمد بن كعب في قوله, цо хьадуьйцу АллахӀан дашан маьӀна доккхуш. لأنذركم به ومن بلغ аьлла долу аятан. Ша шуна кхерам тасархьама, нагахь санна аша иман ца диллахь, шуна жоьжахате хир ю аьлла. Шена дӀакхаьчча, قال, цо боху: من بلغه القرآن, Къуръан шена дӀакхаьччарг вуй, فقد أبلغه محمد صلى الله عليه وسلم. Къуръан шена дӀакхаьчнарг элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дӀакхачийна боху. Цу кепара нагахь санна ахьа цхьаъ Делаца накъост веш волу стагана цунна дин чуьра араваккха и мегар дац боху, нагахь санна цунна дӀакхачадаллалц. Хьуна тӀаккха хӀокхахь жоп ду кхунна. Къуръан дуй хаьий цу стагана, цу Делаца накъост веш волчунна? Хаьа. Цхьа а вуй кху дуьнен чохь Къуръан дуй ца хууш? Вац. ТӀаккха цунна дӀакхаьчна хьуна. ХӀоранна Къуръан мел ду хууш волчунна, хӀоранна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна хӀоранна леррина, цунна хьехам бинчу санна дӀакхаьчна лоруш ду-кх иза. Кхин а хьадуьйцу, حدثنا аьлла, иштта цуьнгара, عن ابن عباس قوله. Ибн Ӏаббас кхин дӀа маьӀна доккхуш, عن علي بن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله عنهم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به аьлла ду, эцу аятан маьӀна доккхуш, тафсир деш цо а боху, يعني أهل مكة ومن بلغ، يعني ومن بلغه هذا القرآن فهو له نذير. Ахьл Маккахь болу охӀланна а ду иза, юха кхидӀа хӀоранна Къуръан дӀакхаьччунна а ду иза. Цу кепара Къуръан юха а олу вай, шена дӀакхачаза Къуръан дуй ца хууш мила ву кху дуьнен тӀехь? Цу кепара дӀакхачо деза бохург и бакъ хилча, и дӀакхачийна даьлла ду хӀоранна. ТӀе ца лацар бу бехк. Цундела шена Къуръан дуй а хууш, ткъа и ца хууш цхьа а вац, амма хӀетте а Делаца накъост веш верг, хӀетте а Делаца керстанал деш верг, иза дин чуьра араваьлла ву, ша дин чух цо тоба даллалц. سمعت سفيان الثوري يحدث لا أعلم إلا عن مجاهد. لا أعلمه إلا عن مجاهد أنه قال في قوله: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به العرب ومن بلغ العجم. КхидӀа عن السدي, Суддигара хьаду: لأنذركم به ومن بلغ، أما من بلغ، فمن بلغه القرآن فهو له نذير, боху цо. Иза маьӀна ду. Аьлча Къуръан шена дӀакхаьчнехь, цунна иза кхачаме ду, тӀаккха цунна кхерам дӀабеана. ХӀун кхерам бу цунна дӀабеанарг? Иман ца диллахь, жоьжахате воьду хьо аьлла. Цундела Къуръан долуш волчунна хӀоранна, Къуръан дуй хууш волчунна хӀоранна хьуджат дӀакхаьчна ю. КхидӀа: أخبرنا ابن وهب قال: قال ابن زيد في قوله: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ аьлла долу аятан маьӀна доккху цо. قال يقول, цо боху: من بلغه القرآن فأنا نذيره. Мила валахь шена Къуръан дӀакхаьчнарг, ша ву-кх цунна кхерам тосуш, боху цо, аьлча, иман ца диллахь, жоьжахате гӀур ву аьлла. وقرأ, юха дийшира цо: يا أيها الناس, аьлла, хӀай нах, элира цо, إني رسول الله إليكم, ша шуна ваийтина пайхамар ву шуна, جميعا, массарна а. Аьлча аят дийшира цо. قال: فمن بلغه القرآن, юха цу аятан тафсир деш боху цо: мила валахь шена Къуръан дуй хууш, и Къуръан дӀакхаьчнарг, فرسول الله صلى الله عليه وسلم نذيره. Цо гойту элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кхерам тосуш хилар, ахь иман ца диллахь, хьо дохко ца валахь, хьайн ширках, хьайн керстаналлах хьуна жоьжахате хир ю хьуна аьлла. Аьлча дӀакхачо деза боху ахь, Къуръан дуй хаьий цу стагана, цу Делаца накъост веш волчунна? Къуръан дуй хаьий цу стагана, Делаца керстанал деш волчунна? Цунна дӀакхаьчна ду, цо хӀетте а шена Къуръан дуй хууш ша Делаца накъост вар, Делаца керстанал дар, иза цуьнан шен бехк бу, дин чуьра араволуш ву иза. ثم قال لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم, аьлла, юханехь тафсире хьадогӀу. Юха цо элира шен пайхамаре Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «قل يا محمد», ахьа ала, хӀай Мухьаммад, «لا أشهد», айхьа тешалла ца до, аьлчи, эцу шу делошна, шу цӀуйшна. «بما تشهدون», аша тешалла деш дерг, и ширк бакъ хир ду, бакъ ду аьлла тӀехь. «أن مع الله آلهة أخرى», АллахӀца кхин делой бу аьлла, айхьа тешалла ца до алалахь. «بل أجحد ذلك وأنكره», муххале а ша дӀатотту аша деш долу ширкал. «قل إنما هو إله واحد», ахьа алахь, муххале а АллахӀ цхьаъ вуйла, ша бен кхин дела а воцуш. «يقول إنما هو معبود واحد», аьлчи, ву и АллахӀ Дела хьакъ волуш шена цхьаьна Ӏибадат дан. «لا شريك له فيما يستوجب على خلقه من العبادة». Аьлчи, шеца накъост воцуш ву-кх, шена хьакъ долуш Ӏибадат дан цхьаъ бен вац иза. «وإنني بريء مما تشركون», иштта хьо цӀена ву ала аша деш долчу ширках. «يقول: وإنني بريء من كل شريك تدعونه لله». Аьлчи хьо цӀена ву ала, хӀора накъост аша лоцуш волчу АллахӀаца. «وتضيفونه إلى شركتي وتعبدونه معه، لا أعبد سوى الله شيئا ولا أدعو غيره إلها». Аьлчи айхьа накъост ца во, али дӀа ала. Цу кепара хӀокху аятехь билгал долу вайна, Къуръан дуй хууш волчунна, цунна хьуджат дӀахӀоьттина хилар, цунна бух дӀакхоьттина хилар, иштта хӀокху тафсирехь Ӏеламчу наха хьа ма-даллара, Ӏумарс ма-аллара, радияллаху Ӏанху, Мухьаммадс ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта имам ШафиӀис ма-аллара, радияллаху Ӏанху. Иштта кхидӀа болу Ӏелам наха вай хьадали, МуджахӀидс ма-аллара, Ибн Ӏаббас ма-аллара, радияллаху Ӏанхум, табиӀинаш, асхьабаш бу-кх уьш. Цара ма-аллара. ХӀинца шолгӀа аятан маьӀна хьадоккху вай, тафсиран тӀе а тевжина. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху кхидӀа, сурат Ал-АӀраф чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Хьан Дала боху, АллахӀ Дала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн тӀаьхьенах схьаийцира, церан баккъаш чуьра, церан тӀаьхьенех. Иштта цаьрга тешалла дайтира шайн догӀмаш тӀе. АллахӀ Дала Ша хаьттира цаьрга, хӀоранга: «ألست بربكم», Ша вац шу Дела, аьлча ву бохучу маьӀнехь чӀагӀдеш. ХӀораммо элира: «قالوا بلى», дера ву аьлла. ТӀаккха маликаша элира: «شهدنا», шаьш тешалла до шуна хӀинца, аша дина долчу икъраран, аша йина йолчу къаронан. «أن تقولوا يوم القيامة», юханехьа шаьш эхарт дийнахь схьадаьхкича, ма алалаш: «إنا كنا عن هذا غافلين», хӀокху хьолан тхо гӀопал дара, оха-м дац и аьлла, тхуна-м дац и хиъна, тхо, оха-м ца дира и тешалла, ма алалаш. ХӀинца хӀокху аятанна тафсир кхидӀа. «ذريتهم» боху, церан тӀаьхье боху, «بأن أخرج بعضهم من صلب بعض من صلب آدم نسلا بعد نسل كنحو ما يتوالدون كالذر بنعمان يوم عرفة ونصف لهم دلائل على ربوبيته وركب فيهم عقلا وأشهدهم على أنفسهم قال ألست بربكم قالوا بلى أنت ربنا». Аьлчи АллахӀ Дала хӀора шен дех-дех иштта хьаваьккхина. Аьлчи Адам, Ӏалайхиссалам, юханехьа цуьнан хин долу бераш схьадаьхна цуьнан букъ чуьра. Юханехьа церан хин долу бераш церан букъ чуьра, юха церан хир долу бераш церан букъ чуьра. Иштта аьлчи хӀора шен ден букъ чуьра АллахӀ Дала шен луъучу кепара схьаяьккхина и тӀаьхье, Адаме, Ӏалайхиссалам. Цу кепара дуьххьалера Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, цуьнан хин долу бераш тӀера, тӀаьххьалера адамаш дарий, дуьнен чу девр долуш долу. Царна тӀе кхаччалца АллахӀ Дала и тӀаьхьенаш, тӀаьхьенаш иштта хьаяьхна. Ша берриге дӀа а хӀиттина, Дала аьлла: «Ша вац шу Дела», «وأشهدهم على أنفسهم», юха цаьрга тешалла дайтина Дала. «Ша вац шу Дела», аьлла. «قالوا بلى», хӀораммо аьлла, дера ву. «أنت ربنا», хьо ву тхан Дела, элира боху тафсирехь. «أنت ربنا», хьо ву тхан Дела, элира боху. «شهدنا», юханехьа, «بذلك والإشهاد لأن لا يقولوا», аьлчи, шаьш тешалла до шуна, хӀинца юха аша эхарт дийнахь ца ала, «بالياء والتاء في الموضوعين أي الكفار، بالموضعين أي الكفار يوم القيامة إن كنا إنا كنا عن هذا، أي التوحيد، غافلين، لا نعرفه. Аьлча юханехь эхарт дийнахь ма алалаш боху. Тхо гӀопал дара хӀокху тавхьидах. Оха-м ца аьллера иза, тхуна-м ца девзинера хӀара тавхьид, аьлча АллахӀ цхьаъ вар. Цу кепара хӀокху аятехь, хӀокху тафсирехь вайна хӀун билгалдолу аьлча, тафсирехь вайна хӀун билгалдолу аьлча, عن هذا، عن التوحيد аьлла тафсирехь хьадийна. Аьлча АллахӀ Дала хӀоранна чудиллира ша кхоьллинчул тӀаьхьа тавхьид, ша цхьаъ вар. ХӀинца вай хьадис хьадалор ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «كل مولود يولد على الفطرة», аьлла. ХӀора адам дуьнен чу долучу хенахь дуьнен чу долу фитратехь аьлла. Аьлча АллахӀ цхьаъ варан тӀехь. АллахӀ цхьаъ варан тӀехь. ХӀунда аьлча хӀара тавхьид ду иза, хӀара цхьаъ вар ду иза АллахӀ Дала хӀоранна чудиллинарг. Йо, эхарт дийнахь схьа а дуьйлий, тхуна чу-м ца диллинера цхьа а тавхьид, оха-м ца динера и цхьа а тешал, оха-м, тхуна-м ца хаьара, тхо-м дацара цигахь хилла ма бахалаш, боху цаьрга. КхидӀа хьадуьйцу тафсирехь: «واذكر يا محمد», бохург ду боху иза. Дагадайта, хӀай Мухьаммад: «إذ أخرج ربك من أصلاب بني آدم ذرياتهم». Адаман, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхьенах, церан тӀаьхьенаш араяьхначу хенахь, «وقررهم بإثبات ربوبيته بما أودعه في فطرهم من الإقرار بأنه خالقهم وربهم قائلا لهم». Царна фитрат чу юьллучу хенахь, церан фитратан тӀе а тевжина, بإقرار, цаьрга икърар дойтуш, аьлча цаьрга мукъалло дойтуш, цаьрга олуьйтуш: «ألست بربكم», ша шу Дела вац аьлла, Дала хаттар а луш, ву бохуш маьӀна. «قالوا جميعا». Тафсирехь боху, Мухтасар тафсирехь. Цара массара а элира деро: «بلى أنت ربنا», хьо тхан Дела ма ву, элира хӀорамма. «قال إنما امتحناكم», оха зийна хьуна шу, «وأخذنا عليكم الميثاق», шоьца хӀинца барт а бина хьуна ша, боху Дала хӀора адаме, «حتى لا تنكروا يوم القيامة», эхарт дийнахь хӀинца шу юха дуьхьал ма довлалаш. Дуьхьал шу ца довлийтархьама, «حجة الله عليكم», АллахӀан хьуджат ду шуна хӀинца шуна дуьхьал боху. Цундела хьуджат дало деза, дӀакхайкхо деза бохуш, къамел деш берш буй, АллахӀ Дала хьуджат ша Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллинчу хенахь, цуьнан тӀаьхьенна и меттахь чудиллина ду. Аьлча хӀу меттахь билгалдолу вайна: «حجة الله عليكم وتقولوا إنه لا علم لكم بذلك». Юханехь ма алалаш, тхуна хууш дацарий, тхуна девзаш дацарий, бакъ дацарий ма алалаш. Аьлча хӀокху тафсирехь билгалдолуш ду вайна, мичара боху ахь бахахь, юха а хӀу меттахь билгалдолуш ду вайна, АллахӀа хьуджат дӀахӀоттийна ду ша дуьххьара адам кхуллучу хенахь. КхидӀа: «واذكر أيها الرسول إذ استخرج ربك أولاد آدم من أصلاب آبائهم». Дагадаийта царна, боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш арабаьхначу хенахь, шайн дайшин букъа чуьра, цу хенахь. «وقررهم بتوحيده بما أودعه في فطرهم من أنه ربهم وخالقهم ومليكهم». АллахӀ Дала цаьрга мукъалло дайтира хьуна боху. Тафсирехь. Мукъалло дайтира хьуна ша церан Дела хилар, ша уьш кхоьллина хилар, цара шена Ӏибадат дан дезаш хилар. Ша цаьрга мукъалло дайтира хьуна, «خالقهم», ша уьш кхоьллина хилар, «ومليكهم», шен долахь уьш хилар. «فأقروا له بذلك». Цара и юханехь, хьо тхан Дела ву, хьуна Ӏибадат дийр ду, тхо хьан долахь а ду, ахь тхо кхоьллина а ду, элира хьуна. «خشية أن ينكروا يوم القيامة». Эхарт дийнахь цара и хӀан-хӀа аларна кхераделла. Кхерам болуш. «فلا يقروا بشيء منه». Амма эхарт дийнахь ца олучо эр дац иза. «ويزعموا أن حجة الله ما قامت عليهم». Юханехь царна моьттур ду, хьуджат АллахӀан шайна тӀе дӀа ца хӀоьттина аьлла. «ولا عندهم علم بها، بل كانوا عنها غافلين». Юханехь шаьш гӀопал бу ала. Амма АллахӀ Дала цаьрга и ца алийтархьама, тхуна дага ца догӀий ца алийтархьама, АллахӀ Дала юханехь Къуръан чохь «واذكر» аьлла, дагадаийта царна боху. Цара хьалха делла дош ду хьуна суна, боху АллахӀ Дала, хӀокху тафсирехь иштта маьӀна. ХӀинца цара тхуна дицделлий, дага ца догӀий бохуш къамел дийр ду хьуна. И цаьрга ца бахийта, дӀаала цаьрга, боху АллахӀ Дала. Таханлерчу дийнахь тӀаккха хӀара аят Къуръан чохь долуш ма ду. Хьаэций хьадеша хӀара аят. Ахьа и аят ца дешар хьан бехк ма бу. И аят доцучо ца дешар цуьнан бехк ма бу. Суна ца хаьара боху. Хьуна хӀунда ца Къуръан дуй хаарий хьуна? Вай Къуръан чохь ма ду и аят. Цу аятан чохь дуьйцуш ма ду Къуръан чохь, АллахӀ Дала ахь делла долу дош. Ахь елла йолу чӀагӀо, ахь АллахӀ цхьаъ вийр ву, цуьнца накъост вийр вац, цуьнца керстаналла а дийр дац, муьтӀахь а хир ву, хьо сан Дела ву, ахь со кхоьллина ву, со хьан долахь а ву, ахь эхарт дийнахь баьхна ма ду, боху Дала Къуръан чохь, хӀокху тафсирехь. И дӀахаийта царна боху. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна схьа ма хаийтина иза. Къуръан схьа ма девзина вайна. Къуръан ма ду хӀоранна чохь, масийтта мусхьаф. Дагахь хууш берш бу, амма АллахӀна хьакъ дӀа а ца луш. Цу кепара хьакхаьчна ду, Мукъатилс боху, وغيره من أهل التفسير, Мукъатилс иштта и воцучу кхечу тафсиран охӀла болчара боху аьлла хьаяздо. إن الله مسح صفحة ظهر آدم اليمنى فأخرج منه ذرية بيضاء كهيئة الذر يتحركون. ثم مسح صفحة ظهره اليسرى, аьлла иштта кхидӀа хьадуьйцу деха хьадис. АллахӀ Дала доцца аьлча, Адами шинни агӀора тӀаьхьа яа араяьккхира. Адами шинни агӀо тӀаьхьа яа араяьккхира цуьнан хин долу бераш, эхарт де тӀе кхаччалц. Юха, فقال, юха Дала элира: يا آدم, аьлла, هذه ذريتك, хӀара хьан тӀаьхье ю хьуна, аьлла. ثم قال لهم, юха Дала элира цаьрга, хӀинца Адами тӀаьхьенийн массаьрга аьлла хьадис дуьйцу кхидӀа. ألست بربكم, со вац шун Дела, аьлла. قالوا, цара массара а элира: بلى, дера ву, аьлла. فقال للبيض, кӀайчаьрга элира боху, охьаэгна йолу кӀай хӀуманашка: هؤلاء في الجنة برحمتي ولا أبالي وهم أصحاب اليمين. ХӀорш а ялсаманан охӀла бу шен къинхетамца. ХӀорш а жоьжахатин охӀла бу шен нийсонца, элира АллахӀ Дала. ХӀокху хьадисехь вайна билгал долу, АллахӀ Дала аьлла хилара, цаьрга тешалла дойтуш: ألست بربكم, аьлла, ша шун Дела вац, аьлла. Массара а ву, аьлла. قالوا بلى, дера ву, аьлла. Цу кепара АллахӀ Дала ша церан Дела вуй хоуьйтуш фитратан чу диллина царна. И хӀокху меттехь юханехь чу диллина хилар хьадуьйцуш ду Къуръан чохь, суннатехь. ТӀаккха сан Дала соьга хӀун бахта яра, хӀокху Ӏаламан тӀе а хьаьжна, шен Дала шена даийтина долу жайнан чу хьажа веза иза. وروي, иштта диъна ду, أن الله أخرجهم جميعا وصورهم وجعل لهم عقولا يعلمون بها وألسنة ينطقون بها ثم كلمهم قبلا، يعني عيانا. АллахӀ Дала Адами тӀаьхье, Ӏалайхиссалам, араяьккхира боху. Юханехь Дала царна меттанаш а белира, бистхила, хьекъалш а делира, ойла ян. Юха Дала цаьрга къамел дира, عيانا, гуш. وقال, Дала элира: ألست بربكم, боху, ша шун Дела вац, аьлла. وقال الزجاج: وجائز أن يكون الله تعالى جعل لأمثال الذر فهما تعقل به. Аьлча АллахӀ Дала, Зуджаджас боху, АллахӀ Дала кхетам белла-кх царна, шайга хӀун дуьйцу, шаьш хӀун дуьйцу хаа. Масала, зинкан, масала, зинко муха боху: قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. Оццул жима долчохь цу зинко инзаре боккха кхетам беллера-кх Дала. Оцу кепара цу синошна а АллахӀ Дала кхетам беллера, ша цхьаъ вуй хоуьйтуш. И чу диллина царна, боху цо. И аят далош. وروي أن الله تعالى قال لهم جميعا. Иштта хьадалийна ду, тафсирехь хьадийцира цара. АллахӀ Дала аьлла хилара массаьрга Адамин тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалам: اعلموا أنه لا إله غيري, хаийла шуна, ша бен кхин Дела воций хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. وأنا ربكم, ша шун Дела ву шуна, لا رب لكم غيري, ша бен кхин Дела а воцуш, فلا تشركوا بي شيئا, шеца цхьаллиг цхьана агӀор накъост ма лацалаш. فإني سأنتقم ممن أشرك بي ولم يؤمن بي. Ша чӀир оьцур ю шуна шеца накъост лаьцна волчуьнца, шех ийман ца диллина волчунах а. Шеца накъост лаьцна волчунна, шех ийман ца диллинчунна ша цуьнгара чӀир оьцур ю шуна, аьлла Дала. وإني مرسل إليكم رسلا. Ша шуна пайхамарш бохкуьйтур бу шуна. يذكرونكم عهدي وميثاقي. Шуна дагадоуьйтуш хӀинццехь вай бина болу барт а, хӀинццехь вай йина йолу чӀагӀо а. ومنزل عليكم كتبا. Ша шуна жайнаш дохкуьйтур ду шуна. Дахкийтина Дала, Къуръан даийтина тӀаьххьара. فتكلموا جميعا. Массара а элира боху. وقالوا, цара элира боху: شهدنا, шаьш тешалла до шуна, до хьуна, хӀай тхан Дела, أنك ربنا, хьо тхан Дела ву аьлла, وإلهنا, юха а хьо тхан Дела ву аьлла, لا رب لنا غيرك, хьо бен тхан кхин Дела вац аьлла, хӀора сино, хӀора адамо тешалла дира. فأخذ بذلك ميثاقهم. Цу кепара АллахӀ Дала хӀоранца барт беш, хӀорангара чӀагӀо схьаийцира, ثم كتب آجالهم. Юха АллахӀ Дала хӀоранна цуьнан хан дӀаязйира, мел вехар ву, وأرزاقهم, церан ризкънаш, ومصائبهم, царна тӀе Ӏитталур долу хӀуманаш. فنظر إليهم, юха цаьрга хьаьжира Адам, ва Адам, فرأى منهم الغني والفقير, аьлла, кхидӀа иштта деха хьадис хьадуьйцу. ХӀокху меттехь хӀун ду вайна юха а гуш дерг, АллахӀ Дала хӀоранна чу диллина хилар ша цхьаъ хилар. Юха Дала цигахь боху, нагахь санна аша шеца накъост вахь, шех ийман ца диллахь, سأنتقم منكم, ша шуьга чӀир оьцур ю шуна. Аьлча АллахӀ Дала цигахь хьуджат дӀахӀоттийна ду царна. Цигахь царна чу диллина ду хӀоранна, ша хьан Дела ву аьлла. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ма-аллара Дала. Чохь са долу доцу массо а хӀуманна ма ду Дала чу диллина, ша цуьнан Дела хилар. Цундела чохь са долу доцу массо а хӀума ма ю АллахӀан тасбихь деш. Ткъа адаман муха ца хаьа тӀаккха АллахӀ шен Дела вуй, цуьнца накъост ван ца везий? Хьекъал долуш долу адаман дӀакхачо дезаш ду, цо ширк дар, цо Делаца керстанал дар. Амма АллахӀ Дала чохь са долу доцуш йолу массо а хӀуманна а хууш ду ша цхьаъ вуй, шеца накъост воций, цул совнах, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Цхьа а хӀума яц шена тасбихь ца доккхуш, боху Дала. Цхьа а хӀума яц, боху, шен ламаз ца деш. ولكن لا تفقهون صلاتهم. Амма шу ца кхета церан ламазах, боху Дала. Шен ламаз деш ю массо а хӀума, шен тасбихь доккхуш ю массо а хӀума, боху. Аьлча АллахӀ Дала чохь са долу доцу йолу массо а хӀуманна чу диллина ша цхьаъ хилар. Амма адаман хьекъал долуш долу, уггар хьекъал долуш долу адаман чу ца диллина-кх тӀаккха. Цунна дӀадийца дезаш, дӀакхачо дезаш ду-кх. Ткъа иштта делахь, АллахӀ Дала дӀа а дийцина, дӀа а ма кхачийна цунна. Хьуджат чу ма диллина цунна, юха пайхамарш бахкийтина цунна, Къуръан даийтина. Амма кхин муха кхачо дезаш ду и тӀаккха дӀа? Цу кепара кхидӀа: من أخذ ميثاقه، فبذلك قوله تعالى: حتى يولد كل من أخذ ميثاقه. وأشهد بعضهم على بعض عاهدهم إلى صلبه، فلا تقوم الساعة حتى يولد كل من أخذ ميثاقه. Аьлча юха вовшийн тешалла дина цу адамийн тӀаьхьено боху кхидӀа. Эхарт де тӀе а догӀур ма дац, цу хенахь АллахӀ Дала и адамийн тӀаьхьенах ара мел даьккхина долу адам тӀаьхье хьалхе дуьнен чу даллалц. ТӀаккха, وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم بني آدم ذريتهم، قرأ أهل المدينة. Иштта кхидӀа. Доцца аьлча, хӀокхо гойту вайна АллахӀ Дала дӀакхачийна хилар цу хенахь дуьйна, ша кхолла ма кхоьллина и адам. وقال الكلبي, Калбис элира, кхидӀа хьадала ду тафсир. ذلك من قول الملائكة، وفيه حذف تقديره. لما قالت الذرية بلى، قالت الملائكة، قال الله للملائكة. Адамийн тӀаьхье юй? Цара дера оха тешалла до, хьо тхан Дела хилар аьлча, юха маликаш элира, АллахӀ Дала элира бо маликашка: اشهدوا, хӀинца аша тешалла дел, хӀокхара чӀагӀо тӀелаьцна шена бен Ӏибадат дийр дац, шеца накъост вийр вац аьлла кхара делла долу дош делла аьлла, аша тешалла дел, элира бо маликашка. قالوا, маликаш элира бо: شهدنا, шаьш тешалла до. قوله أن يقولوا, юха ала цара, يعني وأشهدهم على أنفسهم أن يقولوا، لئلا يقولوا أو كراهية أو أن يقولوا، ومن قرأ بالتاء فتقدير الكلام أخاطبكم ألست بربكم لئلا تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Аьлча хӀара маликаш тешалла хӀиттийна ду шуна, хӀинца оха и ца аьлла ма бахалаш. Аша и шуьга ца бахийта, юха шуна дагадоуьйтуш даийтина ду шуна хӀара аят. Аьлча عن هذا الميثاق والإقرار. Аьлча хӀинца хӀара бина болу барт, хӀинца хӀара аша дина долу икърар дарий, мукӀарло, шеца накъост вийр вац, ша цхьаъ вийр ву аьлла, аша и тӀелаьцна долу тавхьид дарий, хӀинца юха ца лаьцна ма бахалаш, аша и бахахь, маликаш тешалла дина шуна, аша и тӀелоцучу хенахь. ХӀинца цара тешалла дийр ду шуна, шу харц хиллера аьлла. Аша йина йолу чӀагӀо йохийна аьлла. Цундела муха боху метта кхидӀа тафсире, хьажал: فمن أنكره كان معاندا ناقضا للعهد. Ткъа мила валахь и барт ца хилла аьлла дуьхьал ваьлларг вуй, иза и барт бохийнарг ма ву, ولزمته الحجة، وبنسيانهم وعدم حفظهم لا يسقط الاحتجاج بعد إخبار المخبر الصادق صاحب المعجزة. Аьлча шена дицлур ду бохун дела АллахӀ Дала Къуръан даийтина. Эс Къуръан чохь юхане хьадуьйцуш ду Дала, эс шен элира шуна, эс шоьца барт бира шуна, шеца накъост вуьйр вац бехира шуна аьлла. Цундела суна дицлир ду, дицделла бахар хӀокху хир дац, цундела хӀетте а дагадоуьйтуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуджат юха дӀахӀоттийна. АллахӀ Дала хьуджат дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха хьуджат дӀахӀоттийна. Цундела хьан эцу Къуръан деша деза, ца дешнехь, цо цуьнанна иза шен бехк бу. КхидӀа хьадуьйцу тафсирехь. يخبر تعالى أنه استخرج ذرية بني آدم من أصلابهم. Сийлахь волу АллахӀ Дала хьадуьйцу вайна хӀокху аятехь боху тафсирехь. АллахӀ Дала адамийн доьзалах церан тӀаьхье араяьккхира. ХӀора дехха шен доьзал. شاهدين على أنفسهم أن الله ربهم ومليكهم. Уьш тешалш хӀиттош, уьш тешалш болуш, шаьш шайн догӀмашна тӀехь АллахӀ Дела, أن الله ربهم. АллахӀ Дела шайн Дела хилар а, ومليكهم, шайн и паччахь хилар а, шаьш цуьнан долахь хилар а. وأنه لا إله إلا هو. Иштта хӀоранга ша шена тӀехь тешал дойтуш, ша бен кхин Дела вац аьлла. Хьуджат дац иза? Хьуджат ма ду и хӀоттийна цунна тӀе. كما أنه تعالى فطرهم على ذلك وجلبهم عليه. Ша хиларх терра уьш кхоьллина дуьххьара, иштта ша шен уьш долахь болуш хилара. قال تعالى, Дала боху: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Аьлча хӀокху аятехь гойту аьлла, хьадала дукха тафсирехь кхин аят, сурат Рум чуьра 30-гӀа. فطرة الله التي فطر الناس. АллахӀан фитрат нахана чудиллина долчу. Шен и фитрат хийца цхьа а вац. Аьлча эцу наха галдоккху иза. Дуй хуу ша и дӀа а тоьттуш, амма ду и, цундела хӀоран хаьа, мел Дела вац бохучунна хаьа АллахӀ вуйла. Мел вац бохучунна хаьа АллахӀ вуйла. Дуьхьал валахь, Ӏеса валахь, ца теша бахахь. Иштта сахьихь хьадис ду диъна, Бухари, Муслима, Абу ХӀурайрегара схьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: كل مولود يولد على الفطرة. ХӀора бер дуьнен чу долучу хенахь, хӀора адам дуьнен чу долучу хенахь, дуьнен чу долу على الفطرة, АллахӀ цхьаъ варан тӀехь. Дала шена чудиллина долчу. Кхечу хьадисехь ду: على هذه الملة, хӀокху динехь аьлла, аьлча ислам динехь аьлла ду. فأبواه يهودانه وينصرانه. Ткъа цуьнан дас-нанас и бахьана хӀуттий, жуьгти хуьлу иза я жаӀар динехь хуьлу иза. ويمجسانه, я цӀаран Ӏибадат дечарах хуьлу иза. كما تولد البهيمة بهيمة جمعاء. Масала, бежано бежан дарх тера, уьстагӀо уьстагӀ барх тера, иштта кхидӀа а, масала. هل تحسون فيها من جدعان؟ وفي حديث مسلم عن عياض بن حمار قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: إني خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم. ХӀо метта хьадисехь билгал долу иштта АллахӀ Дала фитрат чудуьллуш хилара, ша цуьнан Дела ву аьлла. КхидӀа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу юха хьадис хьадала ду: ألا إنها ليست نسمة تولد إلا ولدت على الفطرة. Аьлча тӀадамах чу са кхоьллина кхоллуш долу цхьаллиг цхьа адам ма дац, фитрати тӀехь бен кхоллуш дуьнен чу долуш. فما تزال عليها حتى يبين عنها لسانها فأبواها يهودانها أو ينصرانها. قال الحسن, Хьасанас элира кхидӀа: والله لقد قال الله في كتابه: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم. Валлахи, аьлла, АллахӀ Дала аьлла, Хьасанул Басрис чӀагӀо йина. АллахӀ Дала аьлла ма ду, тешалла дайтина хӀоранга шена тӀехь АллахӀ Дела шен Дела хилар аьлла. وقد وردت أحاديث في أخذ ذرية من صلب آدم عليه السلام وتمييزهم إلى أصحاب اليمين إلى أصحاب الشمال، وفي بعضها الاستشهاد عليهم بأن الله ربهم. Дуккха даьхкина хьадисаш ма ду боху хӀокхо. Дуккха даьхкина хьадисаш ма ду, АллахӀ Дала араяьккхина хилар адамийн тӀаьхье, юха цаьрга тешалла дайтина хилар а. بأن الله ربهم, АллахӀ церан Дела хилар. Аьлча хӀоранга тешалла дайтина ду, хӀоранна чудиллина ду АллахӀ Дела, АллахӀ Дела цуьнан Дела хилар. Цунна Ӏибадат дийр ду аьлла, кхул хьалха вай ма диццара. Амма юха и адам а, и ша делла долу тешалла дицдар, ша бина болу барт бицбар цуьнан шен бехк бу. ХӀинца нагахь санна олучо алахь, цунна хӀун дагадогӀур ду цу хенахь хилларг? И цунна дагадоуьйтуш даьхкина аяташ ма ду. И аяташ хьаэцна ца дешар, юха царах ца кхетар, царна тӀаьхьа ца вазар, иза адамийн шен бехк бу. Имам Ахьмада хьадалоцу хьадис ду, Анас ибн Маликегара, АллахӀ реза хуьлийла царна, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: «يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة». Эхарт дийнахь стаге эр ду жоьжахати чохь волчо: «أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء أكنت مفتديا به؟» Масала, дуьнен тӀехь мел долу хӀума хьайн карахь хилча, латтана тӀехь мел долу хӀума хьайн карахь хилча, и дӀалур дарий ахьа жоьжахатичул кӀелхьарваккха? قال, цо эр ду, فيقول: نعم, лур дара ша. فيقول, тӀаккха цуьнга эр ду: قد أردت منك أهون من ذلك. Цул кӀезиг долу хӀума дара хьуна шена хьуна лиънарг, эр ду Дала. قد أخذت عليك في ظهر آدم ألا تشرك بي شيئا. Хьажал. ХӀара сахьихь хьадис ду хьуна хаийтархьама боху ас. Ша хьоьгара барт хьа ма эцнера, боху Дала, эцу жоьжахати чохь волуш волчу стегега. Ша хьоьца чӀагӀо ма йинера, хьо адамийн букъа чуьра ара а ваьккхина, ша хьоьца чӀагӀо ма йинера, ألا تشرك بي شيئا, ахь шеца цхьаьллиг цхьана хӀуманна тӀехь накъост вийр вац аьлла, فأبيت, амма хьо дуьхьал велира, إلا أن تشرك بي, шеца накъост веш бен ца хилира хьо. أخرجه في الصحيحين من حديث شعبة. ХӀара сахьихь Бухари, Муслим шиммо далийна хьадис ду хӀара. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, стаго ширк дар бахьана долуш и стаг жоьжахати чу вахана, тӀаккха цунна цхьаьллиг цхьа бехказло луш ша яц. Ткъа цуьнан бехк стенна тӀехь беш бу, цо Делаца накъост винера аьлла. Ахьа шеца дуьххьара ша шу кхоьллинчу хенахь бина болу барт боха хӀунда бина аьлла. Дикка ойла елахь, ахь дуьххьара вай бина болу барт боха хӀунда бина аьлла, и бехк боккхуш бу цу жоьжахати чу вахана волчуьнгара, цу Делаца накъост веш хилла волчуьнгара. ХӀокху хьадисо кхачо еш ма ю, бехказло ца хилар, хьуджат дӀахӀоттийна хилар а. وقال أيضا, иштта элира аьлла хьадуьйцу кхидӀа: حدثنا علي بن سهل، حدثنا ضمرة بن ربيعة, аьлла хьадуьйцу Ибн МасӀудегара, عن جويبر، قال, цо боху: مات ابن للضحاك بن مزاحم، وهو ابن 6 أيام. 6 де долуш волу и кӀант велира боху цуьнан. قال, цо элира боху, قال: يا جابر, хӀай Джабир, аьлла, إذ أنت وضعت ابني في لحده, шен лахьди чу и шен кӀант чувоьлча, 6 де бен дац хьуна цуьнан. فأبرز وجهه, цуьнан юьхь гучуяккхалахь, элира цо. وحل عنه عقدته, хьабасталахь цуьнан шад. فإن ابني مجلس, охьахаор волуш ву хьуна шен кӀант, ومسؤول, шен кӀанте барт хоттур болуш бу хьуна. ففعلت به الذي أمر, цо ма-аллара ша и дира боху. فلما فرغت, юха ша ваьлча, и дӀавоьллина, قلت, ша элира боху: يرحمك الله, Дала къинхетам бе хьоьх, аьлла. عما يسأل ابنك, 6 де кхаьчна долу хьан берига хӀун хоттур ду алахь, аьлла. من يسأله إياه, мила хоттур ву цуьнга, хӀун хоттур ду цуьнга, стенах хоттур ду цуьнга? قال, цо элира боху Джабирс. Цо элира боху: يسأل عن الميثاق الذي أقر به في صلب آدم. Цуьнга хоттур ду бартах, и Адамийн букъа чуьра араваьккхинчу хенахь, цхьаллиг цхьаъ дуьнен чу валале цкъа мацах, АллахӀна бен ца хууш долу цхьана хенахь, цуьнгара хьаэцна йолу чӀагӀо ярий, АллахӀ Дала: ألست بربكم, аьлла, со шун Дела вац аьлча, قالوا بلى аьлла долу. Иза и барт буй, и хоттур болуш бу цуьнга, элира боху цо. الذي أقر به في صلب آدم. Ша къера хир волу, Адамийн букъа чохь и волуш. فقلت, ша элира боху: يا أبا القاسم, аьлла, хӀай Абул-Къасим, وما هذا الميثاق الذي أقر به في صلب آدم؟ И хӀун чӀагӀо ю? Цу Адамийн букъа чохь хьаэцна йолу чӀагӀо ю, хӀун чӀагӀо ю, аьлла, вай и юьйцург. قال, цо элира боху: حدثني ابن عباس رضي الله عنه. Ибн Ӏаббас дийцира шена, аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинна, رضي الله عنهما، أن الله مسح صلب آدم فاستخرج منه. АллахӀ Дала Адам кхоьллинчул тӀаьхьа цуьнан букъа чуьра тӀе куьг хьаькхна араяьккхира цуьнан тӀаьхье аьлла, иштта кхидӀа хьадуьйцу, тӀаккха فأخذ منهم الميثاق. Юха хӀора адамийн тӀаьхьенах долу стага, зуда, адам дуй, цаьргара барт хьаийцира боху АллахӀ Дала. И хӀун барт бу? Дуьххьарлерниг, أن يعبدوه, шена Ӏибадат дийр ду аьлла, хӀорангара дош даьккхира Дала, ولا يشركوا به شيئا, хӀора ма ша хьоьца цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехь накъост вийр ма вац, элира хӀора адамо. وتكفل لهم بالأرزاق. Юха АллахӀ Дала хӀоранна ризкъ а яздира, ثم أعادهم في صلبه, юха АллахӀ Дала шаьш хиллачу юха чу бехкира уьш, юха дуьнен чу бийла. فلن تقوم الساعة, эхарт де тӀедогӀур ма дац, حتى يولد من أعطى الميثاق يومئذ. Цу дийнахь АллахӀца барт бина долу и хӀора адам дуьнен чу даьлла даллалц, дуьнен чу даьлла даллалц, цхьаллиг эхарт де тӀедогӀур ма дац. فمن أدرك منهم الميثاق الآخر فوفى به. Мила валахь цу хенахь, Адам кхоьллинчу хенахь, массаьргара хьаэцна болу барт, цу хенахь и бартана тӀехь чекхваьлларг, نفعه الميثاق الأول, цунна и дуьххьара бина болу и барт барий АллахӀца, эцо цунах пайда хир бу аьлча, декъала хир ву иза. ومن أدرك الميثاق الآخر فلم يف به لم ينفعه الميثاق الأول. И нагахь санна эц бартана и тӀе ца кхача, тӀаккха цунах бала пайда бац. ومن مات صغيرا قبل أن يدرك الميثاق الآخر مات على الميثاق الأول على الفطرة. فهذه الطرق كلها مما تقوي وقف هذا على ابن عباس، والله أعلم. Доцца аьлча, хӀокху хьадисо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала хьаэцна вайгара барт бу, эцу бартана тӀехь вай чекхдовла дезаш ду, эцу тӀехь чекх ца довлахь, вайн цхьаллиг цхьа бехказло яц. Цу кепара юха а тӀаккха а хӀокхара гойту вайна, хӀокхара гойту вайна. Бехказло ца хилар стага Делаца накъост вича я Делаца керстанал дича. ХӀунда аьлча Къуръан хӀоранна дуй хууш ду, Къуръан дуй хаарца хӀоранна цунна дӀакхаьчна ду, ширк хӀун ду, керстанал хӀун ду. Амма цо и Ӏама ца дар, и хӀун ду цо деша ца дешар, иза цуьнан къа ду, кхин цхьаллиг цхьаьна къа дац. КхидӀа Муджахидегара ду, цхьа АллахӀ реза хуьлда цунна, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху аятан хьокъехь: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم аьлла долу. Хьан Дала хьаийцира чӀагӀо Адамин тӀаьхьенах, церан баккхаш чуьра уьш ара а баьхна. قال, цо боху, أخذ من ظهره, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цуьнан букъ чуьра хьаийцира, كما يأخذ بالمشط من الرأس. Масала, яхкаца коьрта тӀера меш схьаэцар санна, масала, иштта масал далийна. فقال لهم, цо, юха Дала элира цу Адамин тӀаьхьене: ألست بربكم, ша вац шу Дела? قالوا بلى, массара а къаро йира ву аьлла, тӀелецира. قالت الملائكة, юха маликаша элира: شهدنا أن يقولوا, хӀинца шаьш тешалла до шуна эхарт дийнахь цара ца ала, يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين, шаьш гӀопал дара цу хӀуманах, аьлча шаьш-м дацара иза, шаьш-м ца элира и чӀагӀо цара. Алахь а, шаьш тешалла ду шуна, шаьш цара аьлла, тешалла дийр ду шуна, элира маликаша. ХӀокхахь гойту юха а хьуджат хилар. ДӀахӀоьттина, цу хенахь дуьйна АллахӀ Дела хилар, цуьнца накъост лаца мегарг ца хилар. Лаьцнарг иза Делаца накъост лаьцнарг хилар, аьлча дин чуьра ара волуш. Цундела АллахӀ Дела воцчуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш, я керстанех кхийла воьдуш стаг валахь а, иза дин чуьра араваьлла, цо тоба дан деза. ХӀунда аьлча Дала дӀакхачийна ду цунна иза мегаш ца хилар. عن هشام بن حكيم رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Иштта цо хьадуьйцу, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира аьлла: يا رسول الله, аьлла, أتبدأ الأعمال أم قد قضي القضاء؟ Ӏамалш вай ю дӀайолуш, я вай еннерш шадерриге билгалдаьккхина охьадиллина ду аьлла. قال, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله قد أخذ ذرية آدم من ظهورهم ثم أشهدهم على أنفسهم ثم أفاض بهم في كفه. ХӀокху хьадисехь гойту Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Адамин тӀаьхье, Ӏалайхиссалам, гуча а яьккхина, цаьрга тешалла дайтина шайн догӀмашна тӀе, шаьш АллахӀан бен Ӏибадат дийр дац аьлла. أثر آخر, кхин асар хьаялайо тафсирехь. قال أبو جعفر الرازي, цо далийра аьлла, عن الربيع بن أنس عن أبي العالية عن أبي بن كعب رضي الله عنه في قول الله تعالى. АллахӀан дашна хьокъехь цо боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Тафсирехь: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم аьлла долу вай хӀинца деш долу аятехь. قال, والتي بعدها, цул тӀаьхьа догӀуш дерг. قال: فجمعهم له يومئذ جميعا. АллахӀ Дала дуьнен чу мел дер долу адам дара и Адаме тӀаьхье, Ӏалайхиссалам. И шайерриге цхьана метте хьагулйира. ما هو كائن منه إلى يوم القيامة. Эхарт де тӀекхаччалц, эхарт де тӀекхаччалц дуьнен чу мел дер долу адам хьагулдира Дала. فجعلهم أرواحا ثم صورهم ثم استنطقهم فتكلموا. Юха АллахӀ Дала церан синош дуй, шадерриге схьагулдина, уьш вист хилийтира, и хӀора вист хилийтира вайх. فتكلموا, хӀора виста а хилира. وأخذ عليهم العهد والميثاق. Иштта АллахӀ Дала хӀоранца барт бира, хӀорангара дош даьккхира. ХӀоранца барт бира, хӀорангара дош даьккхира. Цул совнаха, وأشهدهم على أنفسهم. Юха Дала хӀоранга шена тӀехь тешал дайтира, АллахӀ Дала ша цуьнга олуш, хоттуш, чӀагӀдеш: ألست بربكم, ша шун Дела вац аьлла. قالوا, массара а хӀораммо элира: بلى, Дела ву аьлла. الآية, кхидӀа аят. Цу кепара вайна хӀокху меттехь билгалдолу юха а хӀораммо тешал хилар фитратехь. قال, цо боху: فإني أشهد عليكم السماوات السبع аьлла. Ша тешал ма до хӀара ворхӀ стигал хилар, тешал ма хӀотто. والأرضين السبع, ворхӀ латта а тешал ма хӀотто. وأشهد عليكم آباءكم, иштта ша тешал ма хӀиттабо шуна тӀехь Адам, шу дайш, Адам, Адам, أن تقولوا, аша эхарт дийнахь ала, يوم القيامة. Эхарт дийнахь. لم نعلم بهذا. ХӀан, тхуна девзаш хӀума дац иза, ма алалаш. اعلموا, хаийла шуна, أنه لا إله غيري, ша бен кхин Дела воцийла, ولا رب غيري, ша бен кхин Дела воцийла юха а. فلا تشركوا بي شيئا, шеца цхьаллиг цхьана агӀор накъост ма велаш. وإني سأرسل إليكم, ша шуна бохкуьйтур бу шуна, رسلا, пайхамарш, يذكرونكم, шуна дагадоуьйтуш, عهدي, хӀокхахь вай бина болу барт. وميثاقي, хӀокху меттехь йина йолу шен чӀагӀо а, وأنزل عليكم كتبي, ша шуна жайнаш дохкуьйтур ду шуна. Вайн таханлерчу дийнахь АллахӀ Дала пайхамар ца вайтина, Ӏалайхиссалату вассалам? Вайтина. И виъний ца хууш мила ву? Вайн таханлерчу дийнахь АллахӀ Дала Къуръан ца даийтина? Даийтина. И диъний ца хууш мила ву? Цхьа а вац. ТӀаккха хӀун бехказло ю? ХӀун Ӏузур ю? Мичахь ю иза? Хьанна ю иза? Маца ю иза? Я ма яц и тӀаккха? فأقروا له يومئذ بالطاعة. Цул совнаха хӀораммо къаро йира АллахӀна муьтӀахь хилар ша. ورفع آباءهم آدم فنظر إليهم. Юха Адамо, юха Адам хьалаайира царна тӀе, Адамна гойтуш и шен ша йолу тӀаьхье. ТӀаккха кхидӀа иштта, цунна вехаш верг къе верг гира, иштта кхидӀа деха хьадис ду. ХӀокху меттехь гойту АллахӀ Дала бехказло луш ца хилар вайна. Цундела ма алалаш, юха суна хьан ца кхаьчний, ца хиъний, дицделлий бохуш къамелаш ма делаш, ма боху Дала. ХӀокху меттехь хӀокху асрехь инзаре чӀогӀа асар ма ю хӀара. Тафсирехь хьан ма йоху хӀара, кхидӀа кхин еха ю хӀара. Шена луучунна тафсираш чу хьаьжча хьайна карор йолуш. ТӀаккха боху тафсирехь кхидӀа: فهذه الأحاديث دالة على أن الله عز وجل استخرج ذرية آدم من صلبه وميز بين أهل الجنة وأهل النار، وأما الإشهاد عليهم هناك بأنه ربهم. ومن ثم قال قائل من السلف والخلف: إن المراد بهذا الإشهاد إنما هو فطرهم على التوحيد، كما تقدم في حديث أبي هريرة وعياض بن حمار المجاشعي، ومن رواية الحسن البصري عن الأسود بن سريع. Цундела боху, дуккха а даьхкина кхин хьадисаш ду, АллахӀ Дала Адаме, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхье араяьккхина хилар, царна шайна тӀе тешалла дайтина хилар, шаьш АллахӀна бен Ӏибадат дийр дац аьлла. Иштта вай дӀабахана болу салафаш массара а тешалла деш ду, иза иштта ду цуьнан маьӀна аьлла. ХӀора адам дуьнен чу долуш ду фитратехь а, тавхьидехь. Амма юханехь цо шен лаамашций шен фитрат йохаяра, иза цуьнан шен бехк бу. وقد فسر الحسن البصري الآية بذلك، قالوا، Хьасанул Басрис маьӀна даьккхира хӀокху аятан, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху, قالوا, цара элира: ولهذا قال: وإذ أخذ ربك من بني آدم، ولم يقل من آدم. Цо боху, Адамера а ца олуш, Адамин тӀаьхьенах алара. من ظهورهم ولم يقل من ظهره. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, боху Хьасанул Басрис. ХӀора араваьккхина шен ден букъ чуьра, Адамин букъ чуьра а ца воккхуш. Аьлча Адамин букъ чуьра, цуьнан тӀаьхье юханехьа, цуьнан берийн шен бераш, цу берийн шен бераш, иштта кхидӀа а. بعد جيل وقرنا بعد قرن, юха хӀора тайп-тайп иштта кхидӀа. كما قال تعالى: وهو الذي جعلكم خلائف, аьлла, иштта аяташ кхидӀа хьадаьлла. Юха ثم قال, аьлла хьадис Хьасанул Басрис: وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم. АллахӀ Дала тешалла дайтира цаьрга, ша шу Дела вац аьлла. أي, боху Хьасанул Басрис, أوجدهم شاهدين بذلك، قائلين له حالا وقالا. Аьлча, АллахӀ Дала цу хьолехь, цу меттехь алийтира цаьрга, тешаллаш дайтира цаьрга шайна тӀехь. والشهادة تارة تكون بالقول, шахӀадат цкъа хуьлу дашаца олуш долу, كما قال تعالى: قالوا شهدنا على أنفسنا, аьлла. وتارة تكون حالا, цкъа хьолехь а хуьлу иза. Аьлча тешалла дала ша бес-бесара кеп-кепара хуьлу, амма хӀун меттахь доцца аьлча, цара тешалла дина, шаьш хьуна бен Ӏибадат дийр дац аьлла. Тешалла ша бес-бесара хиларх, тешалла дина цара, шаьш хьуна бен Ӏибадат дийр дац аьлла. ТӀаккха тӀаьхьара дӀадоьрзуьйтуш боху Хьасанул Басрис: ومما يدل على أن المراد بهذا هذا أن جعل هذا الإشهاد حجة عليهم في الإشراك. ХӀара тешалла, хӀокхо хӀара хьуджат ду царна, цара дина хилара шеца накъосталла. Аьлча нагахь санна АллахӀца накъосталла динехь, уьш ша дин чуьра арабовлуш хилара кхачаме ду иза. ХӀунда аьлча хӀара тешалла аша дина шуна аьлла Дала дагадоуьйтуш ду. Дала дагадоуьйтуш ду, и тӀе ца лацара церан шайн бехк болуш, я и царна ца гар Къуръан чохь церан шайн бехк болуш, ткъа и цара ца дешар шайн бехк болуш. Цу кепара ТӀуртӀуси шийш боху: إن هذا العهد يلزم البشر وإن كانوا لا يذكرونه في هذه الحياة كما يلزم الطلاق من شهد عليه به وقد نسيه. Масала боху цо, масал далош. Ша зуда йитар дицделлехь, цо йитинехь и зуда йитина лоруш ду, эцу кепара ша АллахӀца бина болу барт цунна бицбеллехь, и барт бина лоруш бу боху цо. Масала, ахь цхьана стегца барт бина, дуьненан масал даладо вай, боху цо. Хьуна бицбелла айхьа бина болу барт. Хьуна бицбаларх айхьа бина болу барт. И барт бухий, ца буху дела, хьуна барт бицбалар хьан хьайн бехк бу. Эцу кепара цул совнаха хьуна и дагадоуьйтуш ма дай и барт бар Къуръан чохь. Хьан ма дийна, хьадисаш хьадаьхкина хьуна. Къуръан хьадийна, хьадисаш хьадина вай, хӀинца инзаре дукха хьадисаш деш. ХӀо ша дерриге а дац шуна вай деш, хӀорш кхий ду. ХӀара кхий яхлур йора тӀаккха. Цундела хӀокхо боху, хьуна ахьа зуда йитинехь, хьуна дицделлехь, хьан зуда йитина лоруш ду, эцу кепара ахьа бина болу барт хьуна бицбеллехь, ахьа бина болу барт лоруш бу. Цу кепара цо хӀун гойту? ХӀораммо барт бина АллахӀ Делаца накъост вийр вац, АллахӀ Делаца керстанал дийр дац аьлла. И барт болуш бу шуна. Юханехь и дуьнен чу ваьлча и барт биц а белла, шена ма-тов стаг леларх, Делаца накъост веш, Делаца керстанал деш. Цунна цхьаллиг цхьа бехказло яц шуна. Иза цо Делаца накъост варций, иза дин чуьра араволуш ву хьуна. И араволуш верг цунна бехказло яц, бохуш, и шен ширкалли чохь ма вита, молий хьажал, ахьа хӀара дина аьлла, и цу ширкалли чуьра, цу керстаналли чуьра араваккха иза. Тоба дайта цуьнга. Дахка валийта, и жоьжахати чохь Ӏадда а ца вуьтуш. Ахь ширк дар хьо Делаца накъост вина вац хьуна. Ахь керстанал дар хьо керст вац хьуна а ца бохуш. Ваша, ахь керстанал дина, йиша, ахь керстанал дина, тоба де, Деле ерза, вай дала дезаш ду аьлла, хаза хьайн хьехарца, шога а ца деш, кӀеда хьайн хьехарца, хьайн гергара, чурниг, лулахо, кулар, доттагӀа, муле нисве, муле тоба дайта. Аккха и шен керстаналли чохь, ширкалли чохь Ӏадда а ца вуьтуш. Цул совнаха и стаг нисвочу меттина кхин керла хӀума долийна. ТӀаккха цуьнан хьукам дӀа ца луш верг, тӀаккха цунна дӀа ца луш волу, дӀа ца луш верг, Ӏазир ю, Ӏазирул Ӏазир бохуш. Да доцуш долу. Да доцуш долу. БидӀаташ юханехь керла хьадаьхна, уьш даьхнарг мила ву? Уьш даьхнарш дер бу, и ширк динарг керст ву ца ала, и шен керстаналли чу Ӏадда а вуьтуш, и жоьжахати чу дӀавахийтархьама, юханехьа и ца аьлча хӀумма а дац, и цхьа хӀумма а доцу хӀума а дина цунах. Ткъа и ца аьлларг, я цунна ца аьлларг, цунна ца аьлларг, ца аьлларг бохуша, кхоалгӀа, шолгӀа, виъ олу, 10 олу бохуша, и бусалба динехь а доцуш долу, шарӀехь а доцуш долу хьукмаш юкъа а догӀуш Ӏаш бу. Нах а жоьжахати чуьра арабаха муле, нах жоьжахати чу а ца тоьттуш. Валлахи, дийца кхин дуккха долуш, хӀара дукха тӀаьхьа деха а хилла сецаш ву со. والله أعلم. اللهم بلغت. Ас дӀакхачийна, кхин тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш, хӀокхахь ма-аллара, Къуръан дӀакхаьччунна ша долу хӀума дӀакхаьчна ду шуна, хьуджат дӀахӀоьттина ду шуна. Цо Къуръан ца дешар, Къуръан хӀун боху ца хьажар, иза цу стеган шен бехк бу. Вай я нах дин чуьра арабохуш хазахеташ дац, вай я стаг керста ву аьлча, вайна хазахета хӀумма дац, муххале вай нах бу. Вайна муххале новкъа а доху хала хета, цундела дуьйцуш ду хӀара. Кхин цхьа хӀума ду. Стаг дин чуьра араваьлла аьлча, къакъ олий тӀе цӀе кхуллу, хьан зударий хьанал бу олий. АллахӀ Делора дац и бакъ. Стаг дин чуьра араваларх, цуьнан зуда хьанал хуьлуш яц, цуьнан йиша хьанал хуьлуш яц, цуьнан нана хьанал хуьлуш яц. Цул совнаха имам Ахьмада ма-аллара, Ас-Сунна аьлла долу жайни чохь Абу Бакр Халлали, Лаликаи, Ибн Баттий, Аш-ШариӀа аьлла долу Ажурри жайнашкахь ма-аллара, нагахь санна цӀийндас керстанал динехь, и муртад ваьллехь, и шиъ дӀасакъастош ду, цуьнан зуда бусалба йуьш ю. Аьлча стаг муртад ваьлча, цуьнан зуда бусалба йуьш ю. Цхьаллиг цхьана меттехь дац и хьанал хуьлу аьлла, я цуьнан зуда, я цуьнан йоӀ, я цуьнан йиша, я цуьнан нана. Ца аьлларг аьлла бохуш, кхин тӀе цӀераш кхухку. Шу нахана керстаналш деш ду, шу нах дин чуьра арабохуш бу, юханехь шу нехан зударий хьанал деш бу бохуш. Цхьаллиг цхьана меттехь и аьлла дац вай, я эр дац, и Делан динехь дац. Стаг дин чуьра араваларх, я цуьнан зуда хьанал ца хуьлу, я цуьнан йиша хьанал ца хуьлу, я цуьнан йоӀ хьанал ца хуьлу, я цуьнан нана хьанал ца хуьлу, я цуьнан цхьаллиг цхьаъ хьанал ца хуьлу. Уьш шайн динехь Ӏад буьсуш бу. Цул совнаха цӀийнда дин чуьра араваьлча, зуда цуьнан бераш бусалба дуьсуш ду. Уьш хьанал бу бохург бакъ дац, иза бухӀтан ду, иза тӀекхуллуш цӀе ю, и бакъ а дац. И хӀума кхин эрча даккхархьама шайгара дуьйцуш ду, и цхьаллиг цхьана меттехь яздина а дац. И стаг санна, и зуда дин чуьра араяьллалц цуьнан. И стаг санна, и зуда дин чуьра араяьллалц, и зуда бусалба йуьш ю цӀийнда дин чуьра араваларх. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.